Savluqman qal, tatarlıq, Men ketem cenkke alay, Men ketem cenkke alay. Atımın başı aylandı, Ahret betke alay, Ahret betke alay. Savluqman qal, tatarlıq adlı yırını bu kitaptan aldım. Bu kitap çoq tarihlı, qıymetli. Pesni krımskih tatar adlandırılğan. Onıñ müellifi Mihail Krasev. Yüz yıl bu kitabına, bugün yüz yıl oldı. Yazıq ki, biz endi şu şeylerni açıqlatamız. Müellif yaza, Bu yır belli şairinden alınğan Çelebiyev Çelebican dep yaza, Noman Çelebicihannı öyle. Ebet, beste aqqında bir şey kimseni yazmay. Menim tahminim, böyle sözlerni yazğan insan, elbet, maqamı da çoq güzel kelişe, yata. Demek, müellifi de Noman Çelebicihan ola bilir. Çünki biz bilemiz, mana, milliy bizim marşımıznı da Noman Çelebicihan yazğan. O zaman da bizim sanatımız yaşay edi, insanların öz içinde yaşağan duyğularını yır vastasınen, şiir vastasınen añlata ediler. Onıñ içün biz bugün ondan çoq fayda köremiz.